Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. KATSSA Central Committee klembangphu atum Forest Central Range IB along longle phelang kacheraikomji lapen kebe keche aso atum biha bepar keklem atum aphan trading license kipi kacheripon lapen Inner Line Permit Karbi Anglong Autonomous Council pen sai dengpon nangji. Patumi niphai 26 Paipai achiklo ningkan 2024 arni Karbi Anglong Autonomous Council longle kacheraikom nangji, lake longle apatta kipi kachere nangji lapen kebe keche aso atum aphan trading license kipi kachere nangji aphan Sixth Schedule Constitution along ketokpontang ateng aron pensi Karbi Anglong Autonomous Council atum klempon nangji pusi KATSSA asong atum pen pherangke amei pen chuning. Non malom Karbi Anglong alongle phelang arlo nanglut longchok, lake kebe keche aso atum beha bepar keklem amen pen vangsi keklem chengji ke masapso akulatsi nangchubi pangchengpo. Aphi longle masap-o chonamdun lok pen aphi ajeng ajati chehang chehang pen armu abang nangplengbomsi aphi ke longle namchot namchot pen armu ongdung nanglutpo. Ilitum alongle phelang nangcheraibomlo. Lasi longle phelang nangpacherai longledetji aphan ke longle apatta Karbi Anglong Autonomous Council pen kipiponpedetji aphansi chuningri. Bang akhei non bang ha nohok pen Bengal pen kevang, Bihar pen kevang, Rajasthan pen kevang, bang ke menmen ke longle nangnam aphan kevang ni. Poisa le do ta menmen longle kenam ni. Latum kopilo nangkecheng ke business. Business amen pen vangpo, business nangchoklempo, la ha beha bepar nangklem pensi latum ajir dingpo chiklo jon, jonni, jonthom, ningkan isi, ningkan hini anang lelo tangte latum abang kopilo policy longle nangnampo. Nangdopo, inut bang longle namlo pu tangte latum inut longle nam longle te bangkep amonit chevanpo. Lapusonsi business kone sa pajorpo, konane alu lin kebak, phurui the bosta isi bak penpo, lapen jor pangchengpo, o netum keso choklem chot pini pen. Lahai pensi bang ke nangchepangreng, bang lahai pensi ilitum longle phelang nangkethi-i ba laso policy si. Lapusi council atum check and balance abang do nangji ba ilitum kadokave hamphang asong lapen nanglitum media keklem abangphu korte NGO atum an sitame labangso kechirot kokip. Lapen ladak Karbi Anglong along kulat trading license sita kebe keche aso atum aphan license sita kipiponpedetji aphansi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kethe kiding kejapon atum kacheroktok lapen kelangpon lapen kamunthi kapangching pen cheraikomdun nangji. Dak Karbi Anglong along trading license do manpo lapen hala poisa choparam atum, jeneba nohok pen kevang atum, bang akhei atumsi akrol akrol alakh alakh so poisa param akarbar ta klemlo. Taxation a secretary, deputy secretary alangliphan tame nelitum memorandum mate lo kedo alangliphan pijir damlo. Lasi lapuson ala helo, alangliphan ta pijir damlo. Lasi alanglitum aphan sitame labangso ateng pen keklemji aphan methang council ajakong chepherang pen keklem pon peme aphansi nelitum tame alanglitum aphan labangso alo kedo tokjir pen pilo. Lake nelitum kehangtap pu kali, bonta ilitum Sixth Schedule along ba a constitution council, a constitution along council a power, council atum keklem nangji a power along ta dokok apotsi laso ateng nanglitum cheharjak non pu abangsi nelitum ta bangso alo abangke nelitum pachini damlo. Lasi jongsi alanglitum labangso ateng pen jongsi klemlo lo putangte council atum ta ke-loss ke avelo. Aron ateng pen klemlo lo putangte a revenue ke council aphansi pipo ke ante. Pini lakh isi amonit atum akarbar keklem atum do Karbi Anglong along. Suri phokep throkkep amonit kom sita la-an keklem, karbar keklem atum do. Latum jongsi license kedo council aron ateng pen klem pu asonte council revenue longpi ke la. Lasi longle phelang Karbi Anglong arlo kacheraikomji pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen Karbi Anglong Inner Line Permit seta Karbi Anglong Autonomous Council pen sai dengpon nangpo. Lapen Nagaland, Arunachal, Meghalaya ason Inner Line Permit bipon nangji. Jongsi laso Inner Line Permit biponlo pulote ilitum alongri arlo nangkelut chokche aphan varsai avelo. La apotsi Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso Inner Line Permit asai abang dengpon serak nangpo. Longri cheraikom-pon unji puta pherangke amei kangnipon along ningjepon. News report, Karbi Anglong News Channel. Lapen Inner Line Permit pi apotsi Inner Line Permit nangji, implement nangji pu kipu athe abang ta lahelo. Ilitum along influx kevang abang ke day by day abang ke ajot nerlo pupelo. Apotsi labangso abang ke aning hangling si nanglutjam, nangchiphujam, nangdongjamlo ilitum ahem arit arlo along. Ilitum hanphu anphu abang ke ilitum ahemphu atum nangchi-ot thu longle. Bang si atum plak alum hor ke-or amat ilitum hang etang tang etang titi lapu. Karbi Anglong Autonomous Council ke. Ilitum ke amen cholo ke Karbi Anglong Autonomous Council ke, kechude ke parok mati. Laso apotsi Inner Line Permit abang jongsi pine ilitum council atum abang implement ra, alangtum ho pen implement nangpo, bang adim ke do ke ante. Meghalaya ason, ba Nagaland ason, Manipur ason abang ke. Dak ta chehang nangpo. People mate ladak ta ilitum abang ta non abang ke sensitive piklo. Phere meme angdenglo. Influx ba lahai abang itum aphan encroacher ke ongpik hangyang apotsi nelitum pu abang ta Inner Line Permit Council pen dengponlote akejok van atovar doji pu kamatha pensi nelitum ta lahai angdeng abang ke chingvai chingsai ponlo. Bengaluru along kachongdat dam inut a-Karbi kesodet ajok CEM aphan kerap kachohang. Nijang Karbi Anglong Kheroni Chengbong Rongpi arong asor Nong-e Ingti pu abangphu alangli keduk katora ajok kam kachongdat damji aphan pura kedamtang achiklo Bengaluru arongsopi an pale damlo. Bonsitame alangli koson pen lone ahir ingtangrak akeso cholong damlok ajok ahem asor atum kamatha kesung lapen keduk katora ajok thangnat ta klempi thekthedetlo. Ahem asor atum pen kethan pon ke kedamtang hithi rui ni rui thom angbong keso kemeji aphan pura hormu hortar lapen longle phelang tame chejorlap aphi tame keso abangphu me thekthedetlo. Kejutsi abidi lapen avarsai kavedet ajok akehai Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ahem asor atum pen ajat abidi pen tame nangcherapdun nangji pusi choningri padopon. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Neli puji abang ke non keso-ikdet abang ke neli osalo mate neli te osalo he. Amat lasi dak pen kedam ke non August 5 tarik malom si dambom, kam choklem dam pulo Bangalore. Ingrui bak si dolang kam choklem dam un-edetlo sodet pu ajalo. Amat neli te atum ta dak keso chelang aphan hem pensi pine longle phelang asap asup do anta chejor-etlo, ma chebondhok-etlo, ason le he, amat non abang ke akeso tame o-ikdet, amat lasi non hem si chevanpo, mane pi arleng aron pusitame, ma dak tebok terai, doctor along pusitame chelang thupo pu ajalo, amat lasi non kacharibom akethe keding non CEM Tuliram Ronghang atum aphan pusitame hem nangpavanpidetji aphan si kachoningri thulo neli te atum abang ke. Lasi nahok pen sitame nanglitum sitame nangbor-i pino, amat neli te osa aphan abang ke hem nangvanpidet noi pu anchotlo. Kethe keding atum aphan, council kachari atum aphan anta choningrilo pu neli ahin pen ta, lasi vanpi-ikvek tha pu ajalo. Non hadak keso? Bangalore. Oh, hadak si chelang longledetlo ma alangli? Hadak si lang elang voilo, dak pensi hapu Ingti sangho ahem arit tame hapu dal bang longle phelang chejorlo, pathailo. Anke ladak pen sitame sapsap su bado alongle ta anta chejorlaplo. Chebondhoklaplo, anta meme pu hangbom hangbom. Amat lasi dak abang ta avedetlo, hu dak abang ta avedetlo. Amatsi non nanglitum abang ke Bangalore pen dak Karbi Anglong chevan dak Karbi Anglong, dak West Kheroni, dak Chengbong Rongpi arong an sitame hem along nangpale pivek tha pu ajalo. Kachoningri-ik abang ke. Lapen labangso keso abangphu amen kopilo? Long-e Ingti. Long-e Ingti. Lapen labangso keso kacholong arjiding ason dolo ma? Arjidingde, non August non 4 tarik si dambom. Hem pen ulailo amat dak Guwahati pen 5 tarik si ulaibom. Lapen ini keso angthek kopilo klang? Keso angthek hadak abang ke akikni ason thu-etlo pusi klangbom. Keklang abang, keso abang. Nanglitum hadak alangliphan kelang atum pen chingkivoi ma? Oh, chingkivoi. Oh, pilo alanglitum nanglitum anai pu ke? Mane nangchingthum det non putong, oh, non lason. Oh, lang-olo ako, dak a-bill ta thebomlo, arnisi isi 1500 ra ko-an pune kapuri hadak. Isi room si bikok ama. Jo. Amat un-edetlo pu ajatlo. Lapen labangso non kesodet abangphu arong konatlo? Non kesodet abang arong ke dak non dak neli te atum ta sopinso ave ma hedi so-arlo aphansi kachobi. Ama ahem ave ke center he sitame non adaksi hem pathirlo pu ajatlo. Dak West Karbi Anglong Kheroni Rongpi arong. Ke non so-ik det, achor iklo. Nanglitum ke konat penlo? Nelitum ke West Karbi Anglong Kheroni Chengbong. Rongpi arong. Chupha abang ke lapulo sartum, amat jitu la neli osa, Ingti asangho abang, amat ansi kedamtang tarik 5, o tarik 4 dak pen damlo Guwahati, Guwahati pen amat ako tarik 5 aning sam baji 5 damlo Bangalore, Bangalore chodamlo tarik 5 dak aju 8 baji le damlo, baji nerkep. Amat kachongdatji si kedamlo. Amat non abang ke hopta rui bak si dolang amat so damthu detlo. Anke dawai daru ta pibomlo, saline biji pibomlo. Amat keso abang baribomlo. Amat non abang ke nelitum ta longle phelang ta padoi thailo. Amat non ke tangka poisa ta avedetlo. Lasi non ke bang amat nelitum ta hem non kachevani aphansi, amat nelitum ta lasi bor-i, bol lasi nanglitum aphan ta nang bor-i pitha pusi neli hem nangchiningrilo don marli atum. Lasi nelitum ke tangka poisa ta avedet ajoinelo. Lasi council along si MEM atum aphansi chiningri jangtung abang ke, amat laso apharman mane nangvan pitha jitu Bangalore pen sodet amat tangka poisa ta nelitum ke avedetlo. Amat non hem chevani abang ke amat tangka poisa ta ikdetlo, lasi kachiningri abang ke si MEM atum aphansi kachiningrilo, nangvan pitha, nang hem an abang ke mo non ako si kota lapa Diphu abang sita non keso le me-o-e pusita ako dak an ke vandetsi Diphu civil along ako nangthap pithote, lasi me pari ani ma pu. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.